Hơi kônh van hăn băl mpôl gay n'hao knăm nau gĭt blau luật bĭt ndeh ntrong tâm kôl ƀon lan Bunong iăp bunuyh, mpôl cảnh sát nây njrăng gung trong công an kor Dak Nông lĕ pah kan jum răp jăp đah kơl uy gưng kan săk kuăl gay ntŭk âk ntrong kan mbơh toih ueh n'hanh dơh dăch. Ta nar mbơh ntŭk ta thôn ƀon ƀuôn n'hanh pă samƀŭt, ƀon lan dơi mbơh toih rah vah nau khlay tĭng ăp nau n'hêl nôk bĭt ndeh ntrong, kơl ƀon lan nau he gĭt văng, nau he kah gĭt, n'hanh gĭt nanê̆ nau n'hêl bơh luật bĭt ndeh ntrong. Bơh nĕ, tŏp knăm đăp mpăn ma nơm n'hanh ma ƀon lan. Tâm ăp ntŭk trong hăn tâm thôn ƀon Aƀaơ, nơh ngăn he saơ ƀon lan ƀư têh luật bĭt ndeh ntrong. Ngăn lah, tâm Bunong iăp bunuyh, ăp ntil nau têh vay mâp nĕ lah, môn du môk n'gang bôk, bĭt ndeh rdeng bunuyh âk rlau nkŭp đah nau n'hêl, ngêt ndrênh nhŭl nôk bĭt ndeh. Geh kơl ƀon lan tĭng ti luật bĭt ndeh ntrong, jrô cảnh sát nĕ njrăng gung trong công an kor Dak Nông lĕ ntŭk ăp gưl mbơh toih rpŭn tâm ăp n'gul vĕch ngai, n'gul ƀon lan Bunong iăp bunuyh. Ƀon lan dơi mbơh toih ăp nkô̆ mhe bơh luật đăp mpăn ndeh ntrong, nau n'hêl 123 năm 2021, bơh chính phủ lôr gưl tâm nkô̆ nau n'hêl 100 năm 2019, n'hêl nau vay kôr măl đah prăk, nôk bĭt ndeh ntrong. Mpôl rah vah ăp ntil nau têh vay mâp, nau ƀư têh, nôk bĭt ndeh ntrong. Ăp nkô̆ njrăng king gang nau prah tôm ndeh, gay ƀon lan văng n'hanh tĭng ti. Công an tỉnh Đắk Nông pah hăn lĕ ƀon hên he ueh tuyên truyền về luật an toàn giao thông và mbơh ăn ma he nau luật an toàn giao thông ăn he vi phạm, ăn ma he gĭt nau mĭn, ăn ma blau plăch lĕ nau mĭn ăn hên tâm phiên ma he, ăn he tâm nti ma mê̆ bơ̆ he ma oh nô kon sau he ăn pa gĭt về luật an toàn giao thông. Pă đah nau kan mbơh toih ta ăp săk kuăl, jrô cảnh sát nĕ njrăng gung trong công an kor Dak Nông hôm mbơh toih mro ntŭk nar mbơh toih luật nĕ njrăng gung trong ta ăp vâl nti. Ta vâl nti gưl pe kon Bunong nơh trăng lơng ƀon Têh Sa Nghĩa, ăp cán bộ kahan lĕ rnglăp nkô̆ nau mbơh toih tâm ăp ôi rpŭn padih mông nti. Tâm ăp ôi aơ, pă đah mblang nti ta nĕ dĭl, gưng kan kalơ hôm dŏng rup ndeh mpơl ăp tơ̆ geh nau prah tôm ndeh, nĕ kon se ntĭng rlong ntât. Kon se dơi rŏng ôp plong ăp nau vay prah tôm ndeh, n'hanh nau dơi kôr măl nôk ƀư têh đah luật. Nau aơ, kơl ăp phung oh nơh gĭt văng, nơh kah gĭt, n'hanh jêng lah bunuyh dâk mbơh toih so ntil tâm luật bĭt ndeh ntrong ma rnăk vâl, n'hanh tâm ƀon lan. Học từ luật an toàn giao thông, hên geh nau gọi là bổ ích vì mà he tham gia giao thông ri he geh nau he ntu mũ bảo hiểm lanh he khôm từng, he khôm he hăn đúng lên làn đường he. Nau nĕ ma păng geh nau mục, nau lah he mâu hôm geh nau gặp rủi ro tai nạn năng he chọn đi. Gay ntŭk n'hao n'hanh gĭt văng mpeh luật bĭt ndeh ntrong ma ƀon lan Bunong iăp bunuyh, ngăn lah tâm kôl vĕch ngai, tâm năm lĕ lăn, mpôl cảnh sát nĕ njrăng gung trong lĕ njum pah kan răp jăp đah ăp gưl mbŭch kan gưng kan, ntŭk n'hao nau kan mbơh toih, ntĭm nti pháp luật đăp mpăn hăn gung trong, nkre gĭt blau nau mĭn nôk hăn trong. Ngăn lah, ăp ntŭk kan hôm ntŭk n'hao nau blau kan bơh nkuăng ƀon, kôranh bản, n'hanh ăp bunuyh mbung tam tâm ƀon lan. Gay mbơh toih rpŭn rgum đă ƀon lan tĭng ti răp jăp ăp nau n'hêl pháp luật, njum tŏp ti nĕ njrăng nau uh ah tâm săk kuăl. Xây dựng các bài giảng. Jrô cảnh sát nĕ njrăng gung trong ntŭk nkô̆ nau mblang uănh khlay ăp rup mpơl nanê̆, ăp video đêng tât ăp ntil nau têh vay mâp, gay nôk mbơh toih, mpôl hên klăp dơi mbơh toih đah ƀon lan âk đê̆, lah nĕ ƀon lan gĭt mbĭn ma rnglay săk nơm, đah rup mpơl nanê̆ tâm ban rĭ, ƀon lan ma nơh he gĭt văng đê̆. Tương tác với người dân nhiều hơn.